مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. Yang kedua, apa janjinya? Ya Allah minta janji kepada geutanyoe, "وبالوالدين إحسانا." Dan dengan ibu bapak berbaktilah. Yang pertama, "لا تعبدون إلا الله", jangan kau bertauhid kecuali hanya kepada Allah. Janji yang kedua adalah, "وبالوالدين إحسانا", dengan ibu dan bapak berbaktilah, berbaik-baiklah. Alangkah mulia nilai berbakti kepada ibu dan bapak. Alangkah mulia nilai berbuat baik kepada ibu dan bapak. Allah mengiringi perintah bertuhan dengan Tuhan Allah. Langsung setelahnya, perintah Allah adalah untuk berbakti kepada ibu dan kepada bapak. Apa arti? Allah tidak akan menerima ibadah kita kepada Allah kalau memang dengan ibu dan bapak kita durhaka. Hana pernah kita berkunjung, hana pernah kita minta maaf ketika salah. Jarang kita peduli kepada orang tua. Orang tua kadang lapar, kadang dahaga, kadang sakit, kita tidak peduli kepada mereka. Jarang kita jenguk. Padahal kadang-kadang geutanyoe, modal kebahagiaan geutanyoe, harta yang tamiliki dengan berkat doa-doa bak ureuëng syik. Kita jadi seorang pegawai, jadi pejabat, jadi orang manusia publik dengan berkat doa-doa ibu bapak geutanyoe. Tetapi ketika ka jeuet keu manusia publik, tokoh masyarakat, kesibukan dengan bisnis, kesibukan dengan pangkat dan jabatan, kadang-kadang satu bulan sekali kita jarang berkunjung dan menjenguk ibu bapak kita. "لا تعبدون إلا الله." Yang pertama, yang kedua, "وبالوالدين إحسانا." Han geuteurimong lé Allah ibadah keu Allah meunyoe ngon mak ngon yah durhaka. Makanya banyak ayat yang memang lagée nyan Allah neuiringi, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Allah telah perintahkan kepada kita, jangan kau bertuhan, jangan kau beribadah, jangan kau mempertauhidkan kecuali Allah. "وبالوالدين إحسانا." Óh lheueh nyan ayat laén lom, "أن اشكر لي ولوالديك." Beribadahlah kamu kepada Aku, berbaktilah kamu kepada ibu bapak kamu. "ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما." Bék kheun euh keu mak keu ayah. Kata-kata ah adalah kalimat yang paling rendah, yang paling ringan, yang dapat menyakiti hati ibu bapak. Dalam kitab geusampaikan, seandainya na kalimat ucapan di bawah derajat kata-kata ah yang menyakiti hati orang tua, maka kalimat itu pun dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi bak ileumèe Allah, kalimat yang paling rendah, yang paling ringan, yang menyakiti hati ibu bapak geutanyoe adalah kalimat ah, maka ahlah yang dilarang. Seandainya di bawah kata ah, itu pun akan dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka, wahai para isteri, jangan marah ketika suami memberi sesuatu kepada ibu bapaknya. Ibu bapaknya adalah juga ibu bapak kita, ibu mertua. Allah le huköm nyang geusamakan mak tuan, yah tuan, ngon mak rot, ngon yah rot. Le huköm. Antara laén peue, geusamakan hana reuntoh ie seumayang. Teupèh ngon abu tuan geutanyoe ureueng inong, han reuntoh ie seumayang. Teupèh ngon mak tuan meunyoe linto barô, han reuntoh ie seumayang. Walau keudeh hana lé tameupeurumoh ngon aneuk geuh nyan. Peue ka cre, peue ka taleuek, peue ka meuninggai, teutap hana reuntoh ie seumayang ngon mak tuan, ngon abu tuan. Sama ngon mak rot. Walau na hana saban, maté meulintèe, ma tuan hana jicok pusaka. Nyan maté aneuk cok pusaka lé mak lé ayah, tapi maté meulintèe hana jicok pusaka lé abu tuan lé mak tuan. Nyan meunan keuh, peue-peue laén nyang na nyang hana saban. Jadi, bèk beungéh geutanyoe nyoe. Watée mak, watée ureuëng chik geutanyoe geubi barang kapeue lé suami geutanyoe. Hai, geutanyoe ureuëng inong kadang-kadang manusia siap nyang jeuet keu linto geutanyoe. Meunyoe jeuet keu linto teungku, ka lheueh geupeubeuet, ka lheueh geupeurunoe, ka lheueh geujok beulanja, ka lheueh geujok beuet lé mak droe, lé yah droe geuh. Geumeukawen ngon geutanyoe siap ka jeuet keu sidroe teungku. Peue na roh pangkai geutanyoe. Lakoe geutanyoe tameukawen ngon gobnyan ka jeuet keu peulisi. Hana roh péng ma geutanyoe, hana roh péng geutanyoe bak gobnyan tamong peulisi. Péng mak droe geuh, péng yah droe geuh. Jeuet keu peugawée, péng mak droe geuh, péng yah droe geuh. Pakon beungéh óh na mak geutanyoe, pakon lé suami geutanyoe geubi barang kapeue keu mak droe geuh? Maka lôn tuan kadang-kadang lôn tuan pike, ureuëng agam nyang paleng susah udeb, nyang paleng susah udeb adalah ureuëng agam nyang paleng cinta dan sayang kepada mak dan kepada ayah. Abéh sayang keu mak geuh, cukup sayang keu ayah geuh. Tapi, cukup yo geuh keu peurumoh. Keu mak keu yah cukup sayang, keu peurumoh cukup yo geuh. Geuneuk bi péng 100 ribée keu mak keu yah karena sayang geuh, yo keu peurumoh. Meunyoe jiteupeue lé awak i rumoh nyang tabi péng keu mak teuh, nyan ka jeuet dong, dong beukong, han jeuet woe u rumoh. Óh han tabi, sayang keu ureuëng chik, óh tabi, yo keu peurumoh. Le cit ureuëng agam nyang meunan. Nyang watée geulakée lé mak, geulakée meuutang péng 100 ribée, payah geumusyawarah ilée. Mak lôn, lôn lakée idin, lôn musyawarah ilée ngon mak aneuk miet, meunyo jeuet bi, eunteuk lôn jok keu droe, meunyo han bi lé mak aneuk miet, ka keuh bék cok keu rayeuk até. Suami-suami takut isteri. Sebaliknya, ureuëng agam nyang memuliakan isterinya, nyang melebihi geuhoreumat dan geupeumulia mak ngon yah geuh, nyan ureuëng agam nyan maté han seulamat iman. Ngon sabab desya rayeuk, teusuet lidah, teublie mata, lagée Alqamah sahabat Nabi, wab geuhoreumat keu inong geuh, geudong geubela peurumoh, hana geubela mak geuh. Óh keuneuk meuninggai han jeuet geumeuratéb, teusuet lidah. Maka Nabi neupeugah, "Man faddala zaujatahu ala ummihi fa alaihi la'natullah." Soe nyang geupeuleubeh peurumoh meuleubèhi ngon geupeuleubeh mak geuh, maka ateueh ureuëng agam nyang peuleubeh peurumoh laknat Allah, desya rayeuk. Laknat nyan tanda desya rayeuk nyang jeuet keu sabab maté singoh han jeuet tameuratéb kalimah la ilaha illallah. Maka hai ureuëng syik lôn tuan, wahai abang-abang, adik-adik nyang droe mantong na mak, mantong na ayah, berbaktilah kepada ibu bapak. Lôn watée mantong ureuëng syik lôn, watée mantong ureuëng syik agam, ureuëng syik inong, watée uroe Jumat lôn woe gampông u Jeunieb, lôn jak seumeubeuet majlis taklim. Péng hana. Ya, tapi watée na geumeuseudeukah lé ureuëng bak taseumeubeuet, lheueh seumayang Jumat, han lôn jieb ié ilée, han lôn duek ngon ilée. Meugalon lôn tupat pat ureuëng syik lôn, lôn jak meuseudeukah bacut. Kadang gobnyan hana ngon geujieb kupi. Alhamdulillah, walau hana ék tabalah jasa ureuëng syik, tapi na tapeubuet, óh teuingat teuh na tapeubuet, walau kon tabalah jasa. Maka lôn tuan peugah, seulagi mantong na ureuëng syik, mantong na mak, mantong na ayah, berbaktilah. Lôn watée mantong na mi lôn, siminggu sigoe lôn jak saweue, trok u gampông, trok u rumoh, lôn kalon teungoh geuduek ateueh panteue, usia 86 thon, 85 thon. Meunyoe ngon thon Hijriah karab trok 90 thon. Nyan. Lôn woe rumoh mantong geuduek ateueh panteue, lôn meuáh, lôn meuáh, lôn berjabat tangan, lôn com jaroe, lôn balek bak paleuet, lôn mat bak mieng, lôn keucup bak talak, lôn lakée beuamphon, neupeuamphon desya lôn mak, mi, neumeudoa keu lôn." Geuseuôt, "Aneuk, sabe lôn meudoa. Uroe malam lôn meudoa keu kah aneuk. Nyan kon keu kah mantong, keu kah lôn, keu kah adoe mandum lôn meudoa." Teungku sekalian, ngon ridha mak, ngon ridha ayah, nyan keuh pangkai taudeb bahagia. Ngon ridha mak, ngon ridha ayah, ridha gurée, nyan keuh modal udeb bahagia donya akhirat. Nyan keuh pangkai mudah rezeki. Nyan keuh pangkai kebahagiaan dunia dan akhirat. Jangan mengharapkan kebahagiaan, ketenangan batin kalau dengan orang tua kita durhaka. Nauzubillah summa nauzubillah min dzalik.